enn problem dindisiplinn. E kan nou ena enn problem dindisiplinn, si zame il y en a, parski li touzour, mo panse, dan enn staz dalegasion, ena tout enn prosedir ki nou deklanse, ki ladministrasion deklanse, pou kapav amenn, pran bann aksion ki bizin pou anpes enn sitiasion parey arive. Me kan sa problem la, li la, nou pe poz nou lakestion mintnan, kisannla pa pe fer so travay? Eski sa bann personel ki sipozeman, kouma nou dir, se bann alegasion, ki finn komet sa bann infraksion la, ou le management ki pa pe pran bann aksion? Par exanp, nou, nou rol dan lopital, se nou la pou travay, par exanp, pou donn le swin o pasian. Me le rol du management, se li la pou li kapav zer le resours e pran bann aksion ki bizin pou anpes bann derapaz ou bann problem dan le travay. E si zame bizin pran bann aksion, si zame bizin enn lanket, pou bizin an premie tan met enn lanket lor ladministrasion de lopital. Pou kone kifer ena enn disfonksionnman, parski li paret ki ena enn lese-ale dan sa direksion la, selon le dir touzour. Alor, pou aret sa, se nou bizin get enn kou, quel est le rôle de l'administration? Pou nou, li kler, se enn problem de lindisiplinn ki la. E mo kapav poz enn lot kestion ankor, dan ki institision nou pena de problem dindisiplinn? Se enn problem ki zeneralize dan tou bann institision ki nou ena. Se pourkwa lalwa inn fer bann provizion bien kler, dan enn sapit, inn konsakre enn sapit lor, par exanp, violence at work. Nou ena le problem de insubordination, me tousala inn fini, li deza prezan dan lalwa di travay, e bizin pran aksion ki sinpoz si zame nou trouv enn dimoun inn fer enn aksion parey, inn koz enn problem parey. Me li kler ki se enn problem ki ti bizin et rezoli par le management. Mintnan, nou konn tre bien ke enn minis de lasante, li la ki li okip bann dosie inportan o nivo nasional, konsernan lasante, par exanp, mem bann dosie internasional. Me so letan, li extrememan presie, e si li, li pou al fer le travay de management, me kisannla pou fer travay management? Les le swin o management pou fer le travay e pou koriz sa bann problem la, li inportan ki nou pran bann aksion kom prinsip depi an-o. Si nou dres tou seki ena an-o dan le sistem, otomatikman, tou seki ena anba pou drese otomatikman. Me si lao mem ena bann problem o nivo di management, me li kler ki sa, li pou transande, li pou vinn anba. E se pourkwa nou pe dir ki se enn problem ki li pirman konsern lindisiplinn e li pa prezan zis dan enn sekter. Dan tou institision e tou sekter, nou ena bann problem dindisiplinn e nou ena bann prosedir normal ki bizin aplike par ladministrasion pou kapav trouv bann solision. E li inportan ki nou osi konpran, se pa le problem qu'on a dans la santé actuellement. Nou pe plito fer bann diversion pou nou pa get le vre problem de la santé. Quel est le problème de la santé? C'est sur ça ki nou bizin focus kom prinsip. C'est le manque de personnel. C'est la fatigue, le burn-out du personnel. Enn fristrasion egi parmi le personnel. Nou ena, par exanp, enn violans du manb du piblik kont le personel ki nou finn denonse tou derniereman, 2 ou 3 mwa de sela. Se sa le problem reel de lasante. E nou krwar ki le minister bizin konsantre li pou trouv bann solision dan sa direksion la. Me nou pe konstate ki, olie ki nou get bann problem serye, kom le mank di personel, nou pe pran bann problem, bann issues, seki nou apel sa lindisiplinn, nou pe rod fer krwar ki se sa ki pe anpes donn enn bon kalite de servis o bann pasian. E li kler, pou nou kapav rezoud sa bann issues la, tou bann problem de lasante, li inportan ki nou ena seki nou apel lanegosiasion avek le minister. E ki nou'nn konstate, sa fer plis de 4 mwa ki nou'nn avoy enn korespondans o nouvo minis de lasante. E ziska prezan, nou pa finn gagn repons, ni enn acknowledgement ki le minister inn resevwar le korespondans ofisielman, hein. E tou bann problem ki ena, li ankor an stagnasion.